Mesdames et messieurs, bonsoir. Bienvenue à cet apéro poésie qui sera agrémenté par la musique de Sébastien Salicetti à la contrebasse. Alors, c'est un grand plaisir de vous voir derrière l'écran. Nous accueillerons ce soir donc Isabelle Dumais, qui vit à Trois-Rivières. Elle est professeure, écrivaine, artiste en art visuel, dont la pratique emprunte la peinture et l'estampe. Nous ouvrons la soirée en sa compagnie avec les liaisons bienveillantes. Bonjour, je suis Isabelle Dumais. Je vais vous lire une suite parue dans la revue Les Écrits, le numéro 156. Elle s'intitule « Les liaisons bienveillantes ». Elle a été écrite en hommage à Jean Royer, mais j'ai envie de la nous dédier à nous tous ce soir, au creux de nos solitudes respectives. Alors en exergue, d'abord une citation de Jean Royer. « Nous n'avons jamais été seuls dans ce langage qui nous aime. Nous sommes le lien de la terre. » Creux de grêle sur nos peaux de tôle, dehors nos asphaltes crevés. Une rupture des corniches un après-midi où l'on a à faire, des désastres accumulés, tous les liens défaits. Une putréfaction le long des murs, sur les planchers, la solitude. Vous saviez tout cela. Mais vous saviez aussi l'exactitude des bienfaits, sous la pluie des paroles tendues, une clarté. Les mots lavés, trous remplis de duvet de teint doux, ou danser pieds nus avec cette tristesse sucrée des lettres qui penchent et une petite joie contenue dans chaque main. Vous m'aviez dit, tu n'as pas à être là, un enfant de feuilles mortes. Lentement alors, j'ai soufflé, posément, les tas d'ombre qui avançaient trop tôt, dans ma bouche, au milieu des choses dépliées, ouvertes. J'ai commencé, comme vous, à devenir arbre. Vous aviez raison. La tendresse est habitable. Il faut une patience de fin velours vert, de la bonté liquide, contre l'extase du derviche, le silence et la donation. Viennent des petites pousses, l'amour tout autour, un dessaisissement tendre. Des liaisons bienveillantes, mot à mot, en long cycle permis. Parfois des disparitions, sans jamais l'odeur âcre de l'oubli. Puisque les arbres, longtemps parlent, nourrissent en secret, vivent la grande durée aimante. Merci. Pierre Neveu est professeur, écrivain, essayiste, poète, spécialiste de Gaston Miron, récipiendaire de nombreux prix, dont 3 fois de celui du gouverneur général. C'est un plaisir de le recevoir avec l'espace caressé par ta voix. L'espace caressé par ta voix à ma petite fille. Si nos pensées perdent parfois le fil et nos phrases se remplissent de courants d'air, est-ce carence d'âme ou faute de dignité face au chaos? Je ne peux répondre à ta place, ni prétendre que suffise la candeur des affinités et des connivences. Néanmoins, je suis descendu sous les arbres pour t'attendre un jour de congé où je t'avais promis le parcours humide d'un après-midi en mai,
dans la forêt Morgane, où la fée des fleurs soufflait ses nuages roses dans les pruniers. Je te voyais, petite fille, avec tes bottes de pluie, au bord d'un fossé, face à une clairière où l'on ne moissonnerait pas, un papillon cherchant où loger dans ta chevelure. Tu étais, le plus simplement du monde, une question ouverte sous le ciel gris. Tu aspirais la moiteur de la terre, comme si le langage et ses inquiétudes n'étaient qu'un luxe superflu. Je t'ai trouvée grandie et plus sereine certains jours, jardinière d'espace, heureuse presque, malgré le tohu-bohu des sonneries d'alarme et la touffeur des débats contaminés. Ton pauvre futur me prend désormais à témoin. Moi, qui ai cru me sauver en écoutant Schubert et en traînant mes bagages sur le chemin des philosophes de Kyoto à Toronto, les automnes de grande lumière, où chaque paysage était une maison pour l'esprit. Tu me souris désormais avec indulgence, sans révéler les clés de ta propre sagesse, ni le secret des semis qui jetteront sur nos toits des bonheurs de thym et de coriandre à la croisée des 4 vents, nous faisant presque oublier nos étroitesses et nos raisons froides. Il y a de grandes éclaircies pour contempler les magnolias, au tournant de printemps acariâtre et de décennies fertiles en attaque au couteau et en disparition d'enfants. Trouveras-tu sans moi le repos de l'esprit, grand ouvert comme une corolle, cette clarté rose, quand les feuillages retiennent leur naissance? Que feras-tu de ces passions qui s'annoncent l'été prochain, déjà étranglées par ces malins génies, ces promesses de paix qui resteront dans la gorge, à moins qu'ensemble, nous regardions les magnolias s'ouvrir dans les arbres nus, et que tu me demandes pourquoi tant de hâte, et si les feuillages ont oublié de naître. La grandiloquence du mot avenir te laisse de glace. Nous avons vu le gravier des routes partir en poussière et chercher en vain la signification du voyage sur Google. Alors si tu veux, rentrons dans ce qui parle peu et déployons l'infime. Les petits mots n'ont pas de coquille. On les brasse dans la main comme des dés. Ils tombent hors de la table, hors de la ville. Ils roulent sur des pentes en friche. Tu les avais dans ta main quand tu étais petite, sans savoir que le destin lui-même veut tout écrire en majuscules. Geneviève Letarte, romancière, poète, artiste multidisciplinaire, ses poèmes ont fait l'objet de 2 livres d'art en collaboration avec le peintre Louis-Pierre Bougie. Elle nous présente Le temps a filé, extrait de Mes ailleurs, paru aux Écrits des Forges. Bonsoir. Je vous lis un extrait d'un poème qui s'intitule « Le temps a filé ». Le temps a filé dans les eaux troubles du pays, et nous voilà désarçonnés dans la tempête, avec le cliquetis des sous qui dégringolent, la détonation d'un avion en plein vol. On ne sait plus dans quelle histoire s'aventurer. La distance vicieuse pose ses jalons, éloigne le poids de tes mains. Nous nous sommes tant aimés, dans ces soirées accrochées aux fenêtres,
nos ombres allumées pour la cérémonie. Aujourd'hui, j'ai le cœur qui palpite contre l'hiver et ses traverses d'amitié désertées. J'ai mal à ma mémoire et ça sent le bitume autour de mon lit. Ardents compagnons, nous voilà loin des loges enfumées où l'on s'agenouillait avant le décollage. Mains frottées sur les guitares, nous avons rejoint le prisonnier et la fille aux doigts engourdis. Superbes ignorés dans nos voix écarlates et nos rues dorées. Nous étions les caleurs de la chanson du loup. Aujourd'hui, le cœur sur l'oreiller, j'ai mal à ceux qui se sont écartés. Je cherche l'élan de ma voix dans une avalanche d'extrasystoles. Marchant pieds nus sur un tapis d'assiettes cassées, je m'exerce à voir dans le noir. Le temps a filé dans le chenal du pays non advenu. Forêts brûlées, rivières asséchées. Le ciel nous a parlé de nos vouloirs insatiables. Et nous voilà, en rade, sentinelles ébahies au milieu de nulle part, nos prières déposées sur le sol comme des armes inutiles. Comment entendre ce qui se murmure? Comment dire ce qui se désire dans les bois du printemps? Migrants d'une cartographie hors la loi, noyés d'une transhumance forcée, nous voilà oubliés le long des frontières, avec des chants en lambeaux sur nos joues. Car le cours de la vie s'est mué en course à relais, et le magma des heures voué au progrès m'étourdit. Dans le jour incendié, j'aspire à une eau fraîche. Au milieu d'un champ picoté, j'en appelle au labeur essentiel, vous et moi, réunis dans une bulle de temps prolongée. Virginia Pessemapeo Bordelot, peintre, poète, romancière autochtone d'origine métisse et crie. Elle nous propose extrait de son dernier recueil, Ours bleu, Je te veux vivant. Bonjour, mon nom est Virginia Pessemapeo Bordelot. Je vais vous lire des extraits du dernier recueil que j'ai écrit sur Cindy Roberthouse, qui est une femme Anishinaabe disparue depuis 2014. Je peins des totems en une palette de feu, des torches pour te guider. Ta vie déposée dans une forêt de fougères, peut-être en un creux de sentier. Tu reviendras, car personne ne peut voyager sans retour. Tu ne seras plus dans les photos de famille, un vide dans l'image. Tu pointes du doigt ce qui est imperceptible. Pendant nos heures d'insomnie, le sommeil qui se tient loin. Vers le ciel de nuit, cette demande muette. Où es-tu, Cindy? Le chagrin nous avale parfois. Les tempêtes de rage nous retournent et nous forcent à voir notre manque de clairvoyance. Quand as-tu cédé à ton espoir en lui et en ses promesses? T'a-t-il parlé d'amour? Il n'y a jamais eu de mystère.
pour la tendresse que l'on ressent face au regard de l'indifférence, l'habitude du silence. Mais le courage de ceux qui t'aiment n'a pas de limite. Tu ne seras jamais grand-mère. Alors, sois belle, sois immuable, toi tout en douceur, et puise dans l'amour des tiens la force de tenir la flamme dans l'obscurité du monde. Dis-nous ton secret, dis-nous ta vérité, par le bruissement des feuilles, par le clapotis des vagues, par le soupir des vents. Femme rouge, nous sommes la parole qui monte du creux des reins, du ventre, là où nous portons l'humanité. Nous sommes les voix pour crier ton nom, Cindy. Il ne sera jamais trop tard, femme sacrifiée, pour que tu nous apparaisses au-dessus des paysages, debout, toi, seule, dans les brumes de la bêtise humaine. Toi, notre terre, la mer, nourrie par les chagrins des mères et des pères, dont les filles dévorées par le silence cherchent la lumière. Pourtant, elles étaient un terreau fertile à la vie. Dis-nous, pourquoi avons-nous si peur? Cindy, tu gardes encore tes distances, mais nous aspirons à ta présence. Les cérémonies t'attendent. La voix des ancêtres t'espère. Les tambours résonnent à la portée de ton esprit. Nous terminons cette première partie avec Zachary Richard, auteur, compositeur, chanteur, accordéoniste, multi-instrumentiste et poète américain de musique acadienne. Zachary Richard est considéré comme un artiste majeur de la francophonie nord-américaine. C'est un bonheur de l'accueillir à notre apéro poésie avec Chaman. Bonjour mes amis, ici Zachary Richard et j'ai le plaisir de vous présenter quelques extraits de mon dernier recueil publié aux Écrits des Forges, Zuma 9, dont le poème titre. Au large de la plage large de Zuma, escadron de 12 pélicans froliquons dans les vagues. Bancs de dauphins, leurs nageoires sortis comme les antennes de cette ville de fous, agrippés au bout du continent par un cri de secours, par une crise d'épilepsie, par le battement de son cœur explosé à la cocaïne. Le tonnerre des moteurs des avions de LAX, mélangé comme un cocktail venimeux au bruit des vagues se jetant sur la plage comme les sifflements des voituriers devant les grandes maisons de la côte. Leurs mains posées sur les volants des voitures de luxe au bord de la 101, sans pour autant pouvoir échapper à leur destin impitoyable, naufragés dans leur schizophrénie fantastique. Rêvant d'un jour, de la semaine prochaine, la voiture et la blonde aux grandes jambes seront à eux dans leur appartement 2,5 rempli de seringues et de bouteilles vides,
aux draps tachés de sang dans le ghetto de Monterey Park. Et moi, dans ma détresse culturelle, left brain, right brain, continental drifting, brûlé par le soleil d'Amérique, noir comme les nageoires dorsales des dauphins, insignifiant comme une goutte de l'écume, une plume de pélican pour mon chapeau, caché sous la cabane du sauveteur sur la plage de Zoumanaf. Merci beaucoup à Sébastien Salicetti, c'est vraiment agréable à entendre. Alors, nous poursuivons avec Geneviève Letarte qui nous offre Ballade pour Marina. Me revoilà avec un extrait d'un poème qui s'intitule Ballade pour Marina. Au fil du jour ensommeillé, je promène ma quête parmi les corps timides et les rires muets. Au bord du précipice, je lance des bouquets pour la révolution qui n'est pas venue. Envoler le chant des oiseaux et l'adieu d'une femme au fond d'un taxi. Oraison de mots sombres, je m'avance et le froid me dit « toi ». Pensée pour tromper l'attente et le bruit des scies mécaniques, l'acouphène géant de la faim dans nos oreilles où il ne reste que détritus. Pensée pour aimer encore malgré l'impossible fête, le règne des mollesses dans la rue. Pensée pour qu'arrive le siècle des matins et trouver sans payer l'ami sous le ciel. Quand la distance devient des mesures, je dis des bêtises au bord du lac gelé. Les arbres se taisent, mes frères, ils sourient fatigués. Je connais le désert d'une rue et les mots enfouis sous les couvertures. On s'y accroche comme à des pommes mûres pour nourrir les absents qui creusent nos nuits, oubliés de toutes les saisons. Le sourire de Tsvetaïeva m'appelle, et comme elle, je languis dans la saleté de mars, lèvres fardées pour percer la muraille. Penser ne sert à rien, et c'est là l'ironie. Voyage vers nulle part, qui te mène plus loin. Penser pour retrouver l'errance. Penser pour garder les images. S'inventer un passé, une force, un désir. Le ventre plein de rêves et les nuits battant noires. Je ne sais pas ce que veut le sang héroïque et j'ai le cœur malade à force d'être ébloui. Parmi les fleurs de neige et les montagnes mauves, je me repais d'histoires toujours du même côté des choses.
Pensée pour libérer le doute au fond des caves et la difficulté des hommes qui oublient, mains bandées comme peau d'arbre fripée. Pensée pour ne plus vider l'homme, voyageur immobile au milieu de sa vie. Pas de mitraillette, et pourtant une solitude à fendre au couteau dans la nuit cathédrale. Penser à même le goût de la nuit, sur tes épaules, déesse au pouvoir opaque. Penser pour revoir le bleu du chemin. La fille, mains ouvertes et tremblantes, communiant avec les disparus. Virginia Pessemapeo Bordelot nous a parlé d'une femme Anishinaabe. Elle nous revient avec Je te veux vivant, extrait de son dernier recueil, Ours bleu. Mon nom est Virginia Pessemapeo Bordelot. Je vais vous lire des extraits de mon recueil Je te veux vivant. Mon père chantait à la claire fontaine, ou auprès de ma blonde qu'il fait bon dormir. Et encore, Isabeau s'y promène. Air de la vieille France, écho de château, loin de toi, de moi. Entre lui et nous, le nouveau monde, le nôtre. Ma mère en habit de fourrure de lièvre, lanière tressée, son enfance en écorce de bouleau. Ta grand-mère, sortie de la forêt boréale, au nom d'arc-en-ciel, au langage précambrien. Si nous nous sommes cassés les dents, la faute en est-elle à la trop grande échelle entre le nouveau et l'ancien? À la sortie du métro, toujours cet itinérant qui attendait ton passage, la main tendue, ses vêtements raides et sales. Les tiens pareils, tes habits d'ouvrier crottés. Tu lui ressemblais à cet homme, sauf que tu sortais de ta poche le dollar quotidien qui lui était destiné. Tu ne m'as pas vu derrière la vitrine du magasin, épiant ton cœur au travail. J'ai brûlé le riz, le chaudron carbonisé. Comment te dire que le soleil est mort ce jour-là, effondré derrière ton front figé, dans l'azur de ton œil. Une femme entend des airs anciens, ceux qui te faisaient rire. Elle danse et rit, un ballet comme partenaire. Personne ne veut d'une femme qui pleure. Alors même seule, je pousse le chant de celles qui sortent des usines, mains usées, dos battus, de celles qui savent leur fils sous le feu des tireurs. Cœur fébrile, cœur à moitié mort. La femme chante et danse. Il n'y a rien d'autre à faire. J'ai remonté la piste du lynx. Elle filait vers le nord. Puis elle a bifurqué vers l'ouest, franc soleil. A grimpé la plus haute colline. Au loin, les montagnes assoupies, hérissées d'épinettes. Derrière moi, le dessin des raquettes, une broderie camailleuse sur l'immensité.
De nouveau la trace du lynx. Quel secret partageons-nous pour qu'ainsi nos pas soient liés? J'ai marché sur la beauté d'un corps endormi, un peu sur le flanc de la colline, intruse dans l'air bleu ciel et la toison brune. Sous les paupières des aiguebelles, je respire tant que ma tête tourne. Dentelle festonnée blanc sur blanc, piste de raquettes, les pieds dans l'enclos des mocassins, j'ai avancé coûte que coûte. Les sentinelles épinettes dessinent les nuages, en se berçant contre le ciel. Je pense à toi, parmi les esprits bien-aimés, dont le souffle perpétue la splendeur souveraine. Je te veux vivant. Zacharie Richard nous avait offert le poème titre de son dernier recueil aux écrits des Forges Zoumanov. Il nous revient avec sa poésie Chamane. Chaman. Dans les interstices entre l'événement et la perception de l'événement, habite un Indien en ville. Il sort à la brunante, se faufilant dans les rues cachées par l'ombre d'un vieux juif qui sort de la synagogue ce vendredi soir, le noir de son chapeau qui cache le chaman. Il cache tout, sauf le blanc de ses yeux, creux sa racine qu'il traîne dans sa poche, côté gauche de sa chemise carottée, l'encyclopédie de son peuple démuni. Le chaman habite en ville parce qu'on lui a dit que sa terre n'est plus à lui. On a construit un barrage 5 générations de haut pour se protéger de l'inondation des Indiens sous. Il garde la mémoire de la prison, de l'école de l'assimilation, comme un fétiche malodorant, morceau de chair coulant les deux bouts de sa poche. Il a peur de se retrouver coincé entre le passé et le présent, tant qu'à l'avenir, il ne la comprend pas. Il marche partout où il va. Peur de rester pris dans le monstre ferraillé d'autobus ou le serpent d'enfer qui est le métro. Ça lui prend beaucoup plus de temps pour se déplacer, mais du temps, il en a. Le temps de guérir ses blessures, qui sont celles de la terre et de la ciel. Le temps de se faire pousser une nouvelle peau couverte de plumes pour qu'il puisse partir en volant. Il passe derrière vous et parfois devant. Silencieux, le dos croupi, les yeux qui regardent à la vitesse de sa pensée. Il passe dans toutes les rues de la ville, à tout temps. Mais vous n'allez jamais le voir.
Isabelle Dumais nous entraîne cette fois-ci vers un lieu confortable avec le courage du lit. Bonjour, je suis Isabelle Dumais. Je vais vous lire des extraits de mon livre Les Grandes Fatigues et j'ai choisi des extraits du chapitre qui s'intitule Le courage du lit. Ça commence avec une citation de Cioran qui écrit « Je prends une résolution debout, je m'allonge et l'annule. » C'est toujours dans un lit que toute chose qui vaut la peine se crée. Le reste se fait, se défait. Sans nous, au mieux, s'élague. Aucun château à bâtir sur une terre en travail. Entrepôt de calme démonté aux tourbières. Laissons nos têtes en jachère. Attendons. Longtemps. Plus longtemps encore. Pratiquons la coutume du relâchement des muscles, ce rituel détendu qui épargne. Par précaution et à l'avance, étalons-nous tout de suite sur la surface molle la plus proche. S'il n'y en a pas, tombons. Plusieurs fois de suite, tombons. Là où nous sommes, tombons. Attendrissons par nos chutes l'espace où on se tient. Osons la sieste, cette petite insolente rieuse salutaire. L'assoupissement comme attitude, la somnolence notre style. Le sommeil, forme fière de la suspension. Une posture, une démarche, une éthique, une esthétique, une mission. Corps maillet dans l'engrenage, déboulonnons la machine en activiste de la lenteur. Nos corps couchés en silence, déposés comme des draps dans un monde lit partout déployé. Dans nos chambres glissons les bonnes idées sous la porte. Nos plans faibles, des pensées flasques, 600 projets mauves, diagrammes et octogones, les ébauches griffonnées à peine. Dans les chambres, somnolons en marmottes écrouées, lâchons nos marottes, 600 jours au temps de nuit, délaissons les dessins en endormant nos excès. Le monde parfait attendra. Alité, nous dilatons les circonstances. Pardonnons à l'avance ce qui ne sera pas. Ainsi couché, j'aime le monde. Avec tendresse, le laisse être ce qu'il veut. Bonne sieste. Nous terminons ce moment de poésie avec Pierre Neveu qui nous dévoile Kilomètre zéro.
kilomètre zéro, un abécédaire. A. L'avenir n'avait pas d'aile dans cet avènement. Allégresse et accablement se livraient un combat égal. La tête appuyée contre la grille, j'ai accepté mon aphasie. Laissé les mots rêver, leur sommeil vaste comme une langue. H. Je fais halte au milieu du matin, happé par un relent d'hébétude. Devant le mur d'Hécatie, la raréfaction des herbes et un fantasme d'émérocal effrité avant leur gloire. Une évidence me saisit. L'horizon s'entrebâille dans cet hiatus de faim et de soif. Un hosanna lancinant m'habite. O. L'ordre des chiffres et des lettres conforte peu notre ordinaire. Ogre et ouragan nous malmènent au hasard des jours et des humeurs et font outrage à la loi des signes. Mais au matin, dans le parc, j'entends un enfant dire « Oh !» et je suis tout ouïe pour cette voix qui vibre en moi jusqu'au soir. Je ne parviens plus à fermer l'œil. Je rêve à une vie qui ne serait qu'une longue et pure exclamation. R. Le livre des runes obscures ne connaît ni l'alpha ni l'oméga. Ces pages se ressemblent toutes. Est-ce le récit d'une vie arrêtée, la partition oubliée d'une fanfare qui persiste à rouler ses tambours? Je n'y déchiffre ni rêve, ni raison, n'y relève aucune ruine, rien que le grain d'une voix sans visage. On dirait le bruit de fond du réel. V. J'imagine une autre version de l'aventure, une invocation qui se prive des pouvoirs du verbe. J'aurais la gravité d'un violoncelle offert en pardon aux vertus trop bavardes, et j'écrirais sans mots, d'une main cursive, dévidant ses volutes, une manière d'adieu aux virevoltes et aux valses brillantes, et de vivre sans vouloir dire. Z. Le chemin qui zigzague me rapproche infiniment du kilomètre zéro. Je débarque en zone libre, au ré d'un destin inconnu du zodiaque. Zombie ressuscité, assez vorace pour cueillir les fruits du voyage. Merci à nos poétesses et à nos poètes pour nous avoir transportés dans leur univers. Merci à vous, spectateurs, qui avez été présents. Merci à notre musicien Sébastien Salicetti, une merveilleuse musique accompagnant la poésie. Nous avons vu et entendu ces poètes virtuellement. En attendant de les revoir, nous l'espérons, lors du 37e Festival international de la poésie qui aura lieu du 1er au 10 octobre prochain. C'est un rendez-vous à ne pas manquer. Bon apéro, bonne fin de soirée, au plaisir. Vive la poésie!